Membru Komité 12 Novembru lamenta ho étika komunikasaun Ministru Administrasaun Estatál ne'ebé halo ba Prezidente sesante Autoridade Munisípiu Dili, Gregório Saldanha. Iha fulan Dezembru tinan kotuk, Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão halo enkontru ho Ministru Administrasaun Estatál no Prezidente sesante Autoridade Munisípiu Dili, Gregório Saldanha, hodi ko'alia kona-ba lixu iha Dili. Enkontru ne'e Ministru Administrasaun Estatál ko'alia hakilar ba Prezidente Autoridade Munisípiu Dili, Gregório Saldanha. Relasiona ho informasaun ne'e, membru Komité 12 Novembru lamenta ho atitude Ministru Administrasaun Estatál ne'ebé hasoru Prezidente sesante Autoridade Munisípiu Dili. Nia foti desizaun rezigna an, ne'e ba ha'u, ha'u apoiu tanba hanesan ema rezisténsia labele fó beibeik ita-nia, ita labele hakru'uk beibeik ba ema sira ne'ebé mak uluk lakohi atu ukun an, agora sira maka tuur iha ne'ebá atu kondena fali ita, ne'e labele. Ha'u la konkorda ho hahalok ida ne'ebé mak Ministru Estatál hakilar, ne'e ha'u la konkorda. Tanba saida, ita-boot ministru ho maun Gere, nia level la hanesan. Nia la hanesan ida. Nia sé mak nia hakilar maun Gere? Buat ne'ebé mak la loos ko'alia de'it, labele buat ida hakilar, hakilar. Ne'e labele. Nia hakilar ne'e hanesan buat ida nia hatún ona ema rezisténsia nia dignidade. Ne'e ha'u la konkorda. La hatene an ona sé, ita ko'alia loos hanesan ne'e. Nasaun ne'e harii ne'e, iha ema lubuk ida mak sakrifika an ba rai ne'e. La ema barak ida. Ita hatene ne'e. Mas tanba de'it podér, depois ó tula liman, tula liafuan ba ema rezisténsia ne'e. Ne'e ka estrañu uitoan. Ohin uza, aproveita de'it, hetan priviléjiu ba rai ne'e. Mas momentu Indonézia okupasaun ne'e, ema ida rua de'it. Ko'alia loos hanesan ne'e. Ida hetan presaun husi Indonézia, ema ida rua de'it. Memang la di'ak, la di'ak. Ita-nia maneira de komunikasaun la di'ak. Hanesan líder la di'ak. Ne'ebé hanesan ami be, maun-alin rezisténsia ami ladún satisfás. Ladún satisfás. Ita urus estadu ne'e labele uza fali be modelu liurai. Hanesan liurai ne'e. Rai ne'e mau Dili ne'e uluk ki'ik hela hanesan Dili ne'e. Ita hatene malu ne'e. Ita manda fali hanesan liurai ne'e. Ne'e hanesan dala ruma lae, ne'e hanesan ami ko'alia ladún aseita ida-ne'e. Mas hanesan be membru ami respeita nafatin. Tanba ne'e kan, mas ita-nia be maneira de komunikasaun ne'e tenke ser di'ak. Se ha'u-nia pozisaun mós foti desizaun mós. Ha'u mai atu kontribui. Ha'u mai para atu sai fali hanesan kavalu mandadu. Ha'u mai fali atu rona orden de'it, ha'u lakohi. Ha'u militár ne'e. Militár maka, ó tama militár, ó pangkat pratu, ema manda ó untuk ne'e. Lae, nia ema rezisténsia ida. Em princípio, nia defende sasán ne'ebé, nia defende ke uluk ke 24 anos nia luta ba nasaun ukun an. Povu mak sai prioridade liu ba la'ós interese do-nia, la'ós interese do-nia. Povu. Sasán balu maka ligadu povu nian maka la fó ha'u envolve an para atu defende, ha'u mós hakarak ki'ik. Se ha'u-nia pozisaun mós ha'u ki'ik. Prezidente sesante Gregório Saldanha simu pose nu'udar Prezidente Autoridade Munisípiu Dili iha loron 1 fulan Marsu tinan 2024, no hatama karta rezignasaun iha loron 1 fulan Janeiru tinan 2025. Abraão Amaral, GMN.